Assalomu alaykum, qadrli ko'ruvchilar, O'zbekpedia internet kanalining hurmatli ko'ruvchilari, hammadan oldin muhabbatdan to'liq bo'lgan salomlarimizni qabul qilgaysiz. Yana ham yuzma-yuz dasturi orqali bir toza bir mavzu bilan xizmatingizga kelganimizdan nihoyat xursandmiz. Qadrli ko'ruvchilar, o'shandayki bilasizlar, mana necha kundan beri, albatta necha haftadan beri toliblar bilan muzokara va Doha konferansi haqida bahslar bo'lib o'tmoqda va mana shu Doha konferansi nima uchun, bu konferansda olinayotgan mavzular va tortishuvlar, muzokaralar natijasiz qolgan va boshqa bir tomondan ham biz mana qariyb 20 yil oldin Bonn konferansi Afg'onistonda tinchlikni o'rnatish uchun bo'lib o'tgan edi va mana shu Bonn konferansidan so'ng Afg'onistonda tinchlik kelishi, yangi muvaqqat, intiqoliy va jamhuriylik riyosati saylovlari bo'lib o'tdi. Mana shu 20 yil o'tishi bilan Bonn konferansining natijalari nima bo'ldi? Afg'onistonda nega tinchlik kelmagan va mana hozir 20 yildan so'ngra toliblar nima uchun qayta kuchli bo'lganlar, Afg'onistonda aksar mintaqalarni olishga qodir bo'lganlar? Mana shu haqda biz bu haftamizdagi bahsimizni mavzusi mana shulardan iborat. Albatta, bu bahsimizga qadrli ustodlarimiz professor Nazif Shahroniy Amerikadan biz bilan bog'langanlar va boshqa bir ustodimiz ham professor Turdiqul Maymanagi janoblari ham Yevropadan biz bilan bog'langanlar. Mana bu bahsni birlikda olib boramiz. Umid etamizki, barnoma adog'igacha biz bilan bo'lsangizlar. Birinchidan mehmonlarimizga xush kelibsiz deymiz va mana shu istaklar bilan boshlaymiz. Barnomamizni boshlanishida, hurmatli Shahroniy janoblari, bo'lamisiz, Bonn konferansi bo'lib o'tishiga nimalar sabab bo'ldi, bu haqda barnomamizni boshiga ma'lumot bersangiz. Xo'p, bismillahirrahmanirrahim. Salom sizga, hamma yurtdoshlarimizga va barnomani ko'raydigan vatandoshlarimizga. Albatta, Bonn konferansini o'zini asosi noto'g'ri edi. Nimaga u yerga qo'shilgan kishilar har qaysi o'zlariga, ya'ni, kattaroq bir narsani xohlab olmoqchi edilar. O'shaning uchun bir Afg'onistonda asl ko'rsak, ya'ni tarix orqali Abdurahmon xon vaqtidan beri Afg'onistonda qavmlari darajabandlik bo'lgan. U o'zi o'zini qavmini eng tepaga, o'sha Ehramni tepasiga qo'yib, boshqa qavmlarni, yurtlarni, albatta, har qaysisiga daraja bergan edi. O'z pashtunlarni ichida ham, albatta, durroniylar bular yuqorida edi, g'ilzoylar quyiroq, undan keyin tojiklar, undan keyin, ya'ni o'zbeklarni joyi bor edi, ammo hozir u joyda ham qo'ldan berdik. Hazaralar endi takka qolgan edi. Shu masalalar qavm nimasi, darajabandligi desak, albatta, Afg'onistonda tarixida kuchayib ketdi. Va jihod paytida 20 yil, ya'ni bundan oldin ham shu darajabandliklar yana ham mustahkamroq bo'lib ketdi. Pashtunlar eng mahkam joyda olib, ya'ni olti hizblar ularga taalluq qolgan, tojiklarga faqat birta va hazaralarni ham qo'shmadilar. Ammo o'zbeklarni hech yo'l bermadilar ki shu nimaga, ya'ni yurtlarda orasida joylari hatto bo'lmadi. Uni ko'ringiz, keyin shu narsalar bunda ham qayta nima bo'ldi, ya'ni inikos olindi. U yerga ham pashtunlar, albatta, ko'p o'zlarini bundoq mazlum ko'rib, biz 90-yillarda qudratni qo'ldan berdik, tojiklar oldi, boshqalar oldi, u bu qilib, unda agar bir oz ham zo'rlari ozroq bo'lganda, shunday bir yo'lga bir rejani soldilar ki, ular qaytib o'zlarini o'sha tepaga olib chiqishga harakat qilib va o'shandoq ham qildilar. Avvallarda ko'rasiz, panjshiriylar o'zlariga, masalan, ko'proq joy olmoqchi bo'ldilar. Kilidiy vazoratlar bizni qo'limizda bo'lsin, ammo hukumatni boshligi pashtunni qo'liga bo'lishi kerak. Bular, ko'ringiz, hammasi shu darajabandlik bilan. Hech mafkurai tasoviy, musovot va, ya'ni bir bilmoq mamlakati ichida shu fikri yo'q, bo'lmagan. Bir har mamlakatidagi bu vaqti zamonda, 21-asrda shunday bir mafkura bilan bir narsa boshlansa, uni oqibati yaxshi bo'lishi mumkin emas. O'shaning uchun mana bu bunda ko'rasiz, faqat bular sharokat bir nimadak, bir shirkati sahomiy deymiz Afg'onistonda, bir shirkati sahomiyga o'xshab ketdi. Sahmdorlarni ko'pini kim oldi, u ozini kimroqqa tegdi, u bu. Ya'ni har holda bizga hech joy berilmadi. O'sha darajabandiylar hanuz ham qoldi. Tojiklar gohi tepada, pashtunlar pastroqda, ammo ikkovi bir yerda. Ammo oqibat 20 yil ichida pashtunlar qaytib o'sha Abdurahmonxonda istagan narsasini qildilar. O'zlari endi ehramni boshida bo'lganlar va boshqa qavmlarga yangidan ba'zi tag'yirlarga aytdim, o'shandoqki o'zbeklar joyini qo'ldan berib, hazaralar ularni joyini olganga bir narsa ko'rinib turgan. Shuning uchun biz aytamiz, bu asosiy adami muvaffaqiyat desangiz yo nokomlik, siyosiy nokomlik Afg'onistonda shu mafkurai tafovut va tafavvuq va darajabandliklar shu qavm asosiga bo'lib turgani, shu asl katta muammo, katta mushkul ham shu. Shu hozirgi sulh maslahatlariga ham asli mavzu shudur. Uni ustiga ham yana bo'ldi ko'proq gaplashamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Maymanagi sohib ustiga o'tamiz. O'shandayki Shahroni sohib aytib o'tdilar. Bun konferansining nokomligi natijasidan biri o'sha qavmiy sahmiyabandliklar deb o'tdilar. O'shanday ko'rib kelamiz, o'sha Bun konferansidan hozirgacha ham, ustodimiz aytgandek, Afg'oniston hukumatining tashkilida, kabinasida o'sha sahmiyabandliklar bor. Muhim va kalidi vazirliklar bir qavmga berilgan va boshqa qavmlar keyinga qoldirilgan. Siz mana shunga qo'shilasizmi? Mana shu Bun konferansining natijasi o'sha sahmiyabandliklar bois komyob bo'lmadi degan fikrlar bor. Darholiki, mana necha kun oldin Yunus Qonuniy, tojiklarning rahbarlaridan biri ham aytdiki, o'sha Bun konferansida Afg'oniston hukumatining 75% sahmiyasi tojiklarga berilgan edi degan fikrni ham o'rtaga qo'ydi. Siz bunga muvofiqmisiz? Yana ham qayta boshdan salomlarim bor tamomiy eshituvchilar va arqadoshlar, tildoshlar va o'lkadoshlarimni huzuriga va janobi Shahroni sohibni va sizni janobi yurtdosh sohib. Bir bu mavzuga kirish qilsak, men bir ozgina keyin ketaman. Afg'onistonni qurilishiga va Afg'onistonga qurilishi bilan bir qaboiliy munosabatni o'rtaga kelishini o'rtaga qo'yaman. Albatta, bu mavzu ko'p asosiy mavzu ediki, Afg'onistonni bor problemlari Afg'onistonni bosh qurilgan kunidan buyonga boshlanadi. Avval Afg'oniston davlatini agar Ahmadshohi Abdoliyni davlati qabul qilsa, ikki qabilai pashtunni, G'aljayu Abdoliyni orasiga ko'p xunin urushlarni asosiga, hatto g'anjaylar, qatli omlar bo'ladiki, tarix uni aslan nima qilolmaydi. Masalan, bir kunga Qandahor shahriga ba'd azki Ahmadshohi Abdoli qudratga keladi, 30 000 nafar g'aljay bir kunga o'ldiriladi, qatli om bo'ladi. Bu yergadiki bir davlati qabilaviyki, pashtunni o'z ichiga ham tazodlar, tanoquzlar hal bo'lsiz edi. Bu hukumat to zamoni Amir Habibulloh Kalakonigacha ikki qabilai Sadvuzayi va Borakzayi Abdoliylarga taalluq topib, to Amir Habibulloh Kalakonigacha eshitib keldi. Albatta, bu yerga bu tarixni jarayoniga inglizni tahojumi bor, xonavодagi urushlar bor, dastma-dast bo'lmog'i qudrat bor va yomon tarixiy hodisalarki, bugungi Afg'onistonni o'rtaga kelishiga bir fojia xalq bo'ladi. Fojiaki ham mantiqani o'zi bilan ulashtiradi va ham Afg'onistonni mardumini o'zi bilan. Albatta, buni ham aytmog'imiz kerakki, Afg'oniston degan bir o'lka tarixga yo'q. Afg'oniston degan bir o'lka, bir sarzamin, bir davlat tarixga yo'q. Faqat dar natijai parchalanmog'i davlat Afshoriylari Eron, Boburiylari Hindu Afg'oniston, albatta, juz'i qalamravlari edi. Poytaxti Tobistoniy Boburshoh va silsilai Boburlar Kobul shahri edi va o'rtadan ketishi Shayboniylar davlati va Ishtarxoniylar davlati Turkistonga bu va inglizlarni bu yerga kelishi, iste'mor ingliz va rusni kelishi sabab bo'ladiki, dar tafohum bo ingliz rus bir bararatga bir sohai betaraf yo bir sohai hoil o'rtaga ketsalar. Afg'oniston bir davlati hoil, Dar natijai parchalanmog'i boshqa davlatlar o'rtaga kelib qoladi. Shu asosga bu davlat avval pashtunlarni ichiga G'aljayu Abdoli va boshqa tomondan Turkistondan qo'shilgan turklar, imperatoriya Afshoriydan qo'shilgan tojiklar, forslar va boshqa sohalardan qo'shilgan nima hazoralarki manotiqi markaziy bu joyga bularga topshiriladi. Bu yerga bir tafohumi ingliz-rus bor. Bu yerga hukumati xonadoniy Abdoliylar va biyobasho Durroniylar to zamoni Habibulloh Kalakonigacha bir amri nima aytadiki, buni qismat a'zami pashtunda ham qabul yo'q va g'ayri pashtunlar ham hamisha istibdodni tagiga yanchilib kelgan va hamma borliklarini qo'ldan berib kelgan. Birinchi martabadiki, bu yerga Amonulloh xonni barobariga, bovujudiki Amonulloh xon qaboili pashtunni o'zi bilan qilmoqqa, xususan qaboili G'aljayini o'zi bilan qilmoqqa ko'pdan ko'p talosh etadi. Ammo muvaffaq bo'lmaydi. Shu qaboili G'aljayi manotiqi Paktiyo, Shinvor, Kunar bu joylardan sofiylar, bular bosh ko'tarib, zamina yaratadilarki, to Habibulloh Kalakoniy bir dehqonzoda, bir bog'bonzoda, bir saqozoda podshohlikka yetsa, 9 oy podshohlik qilsa. Bu bir g'isist. Uni shu yergadiki Nodirxon sahnaga chiqadi. Baynuvoni Oli Yahyo, bu ham Durroniy qabilasiga marbut va ko'mak inglizlar bilan qudratni, ba ko'mak ruhoniyun inglizlar qudratni qo'liga oladi va bu qudratni qo'liga olishi bilan taqriban 70 yil boshqa ham Afg'on to xatmi davrai Dovudgacha Durroniylarni qo'liga. 7 Savr, nima aytib o'tib ketamanki, bu mavzuni ustida kamroq bahs bo'lgan. 7 Savr darhaqiqat Taraki va Amin, birtasi Xaruti, birtasi, ikkovlari ham qaboil G'aljoyiga marbutdi. Ya'ni vaqtiki Dovudni daf'atan o'ldiradilar, taxtdan tushiradilar, uni qabrini ham nobud qiladilar. Darhaqiqat bu bir uqdakushoyi G'aljaylar dar barobar Abdoliylardir. Va shu yergadiki Najibni davroniga, Najib keladi, Kormalni sahnadan va Kormal bilan Kormal kelishga yana bir g'isist o'rtaga keladi. Vaqtiki Amini Taraki o'rtadan ketadilar, Kormalni o'rtaga kelishi bir g'isist, ya'ni bir fosiladir hokimiyati Durroniylarga va darmajmu hokimiyati nimarsai muxtalat pashtunlar va nimarsa bilan. Toki Najib Ahmadzay keladi, yana G'aljayi qudratni qo'liga oladi. Vali buni muqobiliga, vaqtiki Najib suqut qiladi, Najibni suquti bilan tanzimoi jihodiy bu yerga keladilar. Tanzimoi jihodiy o'sha zaminai tarixiy yaratilgan tazodlar, nobarobarliklar, zulmi beadolatliklarni asosiga o'zbeklar, tojiklar, hazoralarga fursat beradi. Bovujudiki yetti tanzimda oltitasi pashtunlarniki va faqat o'zbeklarni aslan tanzimi siyosiylari yo'q. Tojiklarniki faqat bir tanzimi jamiyat, uni bilan pashtun, tojik, o'zbek, hazora ham hammasi qo'shilgan va hazoralar himoya, Eronni tomonidan himoya bo'ladi. 10 tanzim, vali 10 tanzim sona Hizb Vahdat Islomiyga mustajal bo'ladilar. Va Najibni suquti bilan sohai taqriban xudmuxtori shamol Afg'oniston taht rahbariy Junbushi Milliy Islomiy, albatta, Junbushi Milliy Islomiyni o'rtaga kelishi bir katta hodisai tarixiy, ba asosi zarurati tarixiy, hazoralarni manotiqi g'arbi Kobulga, Bomiyonga, manotiqi hazoranishinga, G'azniyga, bularga qudratga kelishlari, taqsimi qudrat Afg'onistonga o'rtaga keladi. Bu yergadiki pashtunlar, xususan abdoliylar, ki zaomati tarixiy pashtunlarni Ahmadshohdan bu tarafga bor, bular dastbakor bo'ladilar, ba ko'maki Pokiston, bo himoyai Amerika, ki u yerga Xalilzod bir te'dod kishilar ulardan lobbigarlik qiladi va ba ko'maki Arabistoni Saudiy, ki u yerga ham Sayyof bularni odamlari u yerga ko'p kuchli, bu yerga toliblarni o'rtaga keltiradilar. Toliblarni o'rtaga keltirishi darhaqiqat iodai hukumat az dast raftai pashtunlar va sarkub qilmog'i g'ayri pashtunlardir. به کمک عربستان سعودی و امریکا و پاکستان تا اندازه‌ای موفق بولادیلار. و البته پراگندگی درونی که محکوم ملتلرنی آراسیگا جنبش، حزب وحدت و جمعیتلر آراسیگا بور، بو هم سبب بولادی، بو نفاقلار، اؤز آرالاریگا بور اورشلار زمینه یاراتادی کی، طالبلار کؤپ سریع پاکستاندا ارتشی منن قوشیلیب، یئر آتدی قندهاردی، غزنینی، شو میدان‌شهردن اؤتوب کلیب باقا، تا کابلگا، تا چهارآسیاب، چهارآسیابدان هم کلیب کابلدی آلسالار. بو ترتیبگه کؤرینادی کی، بیر دوره‌ی باشقا به نام حکومت طالبلار، فقط بیر گوشه‌ی کیچیک افغانستان قولادی کی، تخار و خوجه بهاءالدین و بیر منطقه‌ی بدخشان، باشقا همه جای طالبلارنی قؤلیگا توشادی. آمما شو یئرگادی کی، بولار 5 ییل حکومت قیلماققا موازین، نورملار کی، دونیا اونگا ضرورتی بور. حتی شو پشتوندی حکومتدارلیگیگا نیازدی کی، باید بیر حکومت مدرن اورتاگا کلسه، بو جاوابگوی شو نیازلار بولولمایدی طالبلار. شو یئرگادی کی، حادثه‌ی 11 سپتامبر اورتاگا کلادی. به بهانه‌ی 11 سپتامبر آمریکا طالبلارگا فرصت بئرادی کی، سن فقط اسامه بن لادننی بیزلرگه بئر، باشقا بیزلر سنی حکومتینگ بیلن ایشیمیز یوق. افغانستانگا نیمه حکومت کئتیره‌سن؟ ولی طالبلار چون القاعده و بعضی تکفیری گروپلار بیلن قوشیلگان و باشقا ناسیونالیزم، بیر حرکت فاشیست مذهبی ایدئولوژی طالبلارگا به نیمه‌ی سلفیت تبدیل بولگان، بولارنی بو حرکتدن ممانعت قیلادی. رحمت، اوستاد. بو یئرگادی کی، بن کنفرانسی، بن کنفرانسینی زلمی خلیلزاد، حامد کرزی، آقای جلالی و بیر عده شخصیتلر باشقالار قوشیلیب، به خاطر بو کی بیلرلر کی، دولت طالبلار بیر دولت ناپایدار و بو دولت ناپایدار اورتاگا کلسه، یئنه هم قدرت پشتوندی قؤلیدان کئته‌دی. کنفرانس بندا آیتماغیم کرک کی، اصلاً به همکاری استخبارات امریکا، استخبارات پاکستان و مشارکت بعضی مملکت‌های اروپایی، خصوصاً انگلیس بولار، ایلگریدن ایلگری پلان بولگان بیر کنفرانس ایدی کی، بو کنفرانسگا اصلاً بیزلر اؤزبکلرنی سهمیمیز یوق دئسک بولادی. نیمه اوچون کی، او یئرگه جنبش ملی اسلامی‌نی نماینده‌لیگینی بیر پشتون به نام هاشم فهیم اولوب بورگان ایدی. او یئرگه فقط اونی معاونی انجینر حکیم دئگن بیر کیشی کلگن ایدی. بیزلر، یعنی، کنفرانس بنگا بیزلرنی نماینده‌لیگیمیز یوق ایدی. البته، تلاش صورت تاپدی کی، دکتر صاحب اعظم دادفردی با موافقه‌ی جنرال صاحب دوستم معرفی بولسا، ولی آنا شو آقای قانونی و بولار موافقت قیلمادیلار کی، او یئرگه تعویض بیر اؤزبک کلیب بیر پشتوندی جاییگا، هاشم فهیم حزب اسلامی‌نی جاییگا نیمه. آنا بو یئرگادی کی، بو کنفرانس بندی کاتا وظیفه‌سی تاپشیرماق دوباره‌ی حاکمیت پشتونلارگا ایدی، تسلیم بولدی. و شو ولی وظیفه‌ی کاتایی کی غیر پشتونلار باید انجام بئرسه‌لر ایدی، اورتاگا کلتیرماق بیر نظام عادلانه‌ی سیاسی کی پاسخگوی حق و عدالت به همه مردم افغانستانگا بولسا ایدی. بیر حکومت غیر متمرکز، بیر حکومت کی خودمختاری اقوام ملیتلر اونگا تشکیل بولگان بولسا ایدی. بونی اوستیگه اصلاً فرصت بولمادی. مثل کی اوستاد آیتیب اؤتدیلر، پنجشیری وطندورلاریمیز فقط تؤرت چوکی وزارت داخله و خارجه و مالیه و مونگا چاپدیلار و باشقا هم، باشقا بیزلرنی مردملاریگا هم سران و کاتالارگا، کاتالاری کی اولار مردمنی نماینده‌سی اماس ایدی. اولارگا در حقیقت بیر تقسیم قدرت یا بیر رشوه‌ی نیمه اؤشا کاتالارگا بئردی و مردمنی نقشی، توده‌لرنی نقشی، روشنفکرلرنی نقشی بو یئرگه اصلاً کؤرینیب قولدی. بو یئرگه رحمت. بن بیر طرفگه موفق ایدی، پشتونلارگا قدرتنی بئردی. آمما بیزلرگه فاجعه ایدی کی، بیزلر اؤشا هدفینی کی، حکومت‌های خودمختار، اؤشا خودمختاری کی بیزلرنی قؤلیمیزگا تاریخ تاپشیرگان ایدی، شونی اورتادان کئتیش زمینه‌لری فراهم بولدی. Rahmat ma'lumotingiz uchun, qadrli ko'ruvchilar. Maymana aka sohib Afg'onistonda umuman tarixi haqida, o'tmishimiz haqida ma'lumot berib o'tdilar. Olimona ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Shahroni sohib, sizga o'tamiz endi. O'shandaki ustod ham aytib o'tdilar, Bonn konferensiyadan asosiy maqsad Afg'oniston qudratini pashtunlarga topshirish dedilar. Siz endi bular mana shu konferensiyada mohiyati borasida ma'lumot bersangiz, konferensiyada qaysi guruhlar Afg'onistondan, xorijdan va dunyo mamlakatlari kimlar ishtirok qildi? Bu konferensni tasmimgiri aslisi, asli tasmimotkorlari kimlar edi? Va bu konferensda jamhur rais o'laroq yo muvaqqat idora raisi o'laroq Homid Karzay qayerdan topildi? Va bu boshqa bir mish-mishlarga ko'ra, mana shu konferensga Afg'oniston o'zbeklaridan Sattor Siyrat ham bunga ishtirok qilgan va o'sha konferens a'zolarini aksariyat ovozini olgan, ammo bunga ba'zi dalillar bois muvaqqat idora raisi haysida qabul bo'lmagan. Siz bu haqda nima deysiz? Mana shu mish-mishlar to'g'risida, Sattor Siyratni gapi, voqeati borligi, yo'qligi to'g'risida bu haqda ma'lumot bersangiz yaxshi bo'ladi. Xo'p, katta rahmat. Ko'rasiz, men narsaniki ustod bahs qildilar ham shu aslini ustiga ki men aytdim, tafovvuqtalablik edi. Shu tarix boshdan hozirgacha tafovvuqtalablik qavmiy bilan boshlangan va buni umuman chetdagi qudratlar kuchaytirgan. Ya'ni bu tafovvuqtalabliklar qabilaviy jomialarda bir nimada emas, qavm sathida emas, bu oila sathidan boshlanadi. O'z oilalarda orasidagi qudratlar edilar. 19-asrda, masalan, hammasi o'z aralariga urushmoq. Ova jiyan bilan, jiyan nimasi bilan, tog'asi bilan, u bilan, mana shu hammasi oilani o'zini orasida boshlangan. Undan keyin ikkita qabilani orasida bo'lgan. Ya'ni Durroniylarda o'z aralarida ham urushlar bo'lgan, ko'p qon to'kilgan va undan keyin G'ilzay bilan Durroniylarda orasiga ham bu nimalar bo'lgan. Ammo bular ikkovi yana birlashgan ezga qavmlarni ziddiga. Ko'ringiz, bu paytda yo 11-september 2001-yilda Afg'onistonda holati ko'p parishon edi, ya'ni hech kim yo'q ediki Afg'onistonda xalqidan namoyandalik qilsalar. Tolib davlat edi va u davlatda ham o'shandoqki ustod aytilan, bir Badaxshon bilan bir nechta ulusvolliklar digar Taxorda va Panjsherdan boshqa hammasi Tolibni qo'lida edi. Ammo Tolibniki aradan olib ketdilar, albatta bir xiloi qudrat Afg'oniston ichida topildi. Undan keyin buyoq buyoq qaradilarki, xo'p, biz qandoq, qayerdan topamiz? Va bu ish amerikalarni qo'liga tushdi. Xususan, o'shalarki CIAga yaqin edi. O'shalarki CIA bilan ishlab turgan edi. O'shalar, ya'ni, nima deysiz, faysala qiladigan kishilar o'shalar bo'ldi qudrat haqida Afg'onistonda. Ularni faylasi shu bo'ldiki, biz bu yerda nima shamol bor, ya'ni Ittihodi Shamol bor, ulardan namoyanda olib kelaylik. Ularda albatta kuch bor edi. Unda amerikaliklar o'zlari, ya'ni, kuchaytirdilar ularni. Ko'ringiz, Amerika kimni ziddiga, Tolibni ziddiga borganda katta qoplarga dollar to'ldirib olib bordilar. Har kim shu maydonga ki hozir ko'rasizki, eng sirvatmand Afg'onistonda shular, o'sha boshdan CIA tomonidan millionlar dollar berilgan. Bu kim edi? Panjshirlarga xususan qancha bularni kattalariga pul berildi. Undan qolsak, kimga? Ustod Atoga berildi, Jalol sohibga berildi. Bu pashtunlarni boshlariga ki hozir hammasi milliarder bo'lib ketganlar, shularni hammasiga CIA boshdan pul berdi. U pulni bergandan keyin bularni siyosiy taqviyat ham qildi. Aytilan, Shamol eng kattatarin namoyandalikni shular olib bordilar. 15, 16, 17 qancha kishi, ya'ni, o'sha konferensga qatnashgan, shulardan bo'ldi. Undan keyin bu masala Rum chiqdi, ya'ni podsho u yerda, u podshoni tarafdorlari, u Durroniylar, umuman u yerdan 10-15 ta keldi. Uni orasida birta o'zbek ham bor ediki, uni haqida gaplashamiz, doktor Seb Sirat. Va masala nima bor edi? Qibris bor ediki, ular umuman guruhlarki Erondan tarafdorlik, Eron ularni qo'llab-quvvatlab turgan edi, ularni olib kelib qo'shdilar. Undan keyin Peshovur guruhi deb aytdilar ki, Peshovur umuman shu nimalar edi, g'ilzaylarki qolgan edi, o'shalarni bir anchasini yig'ib olib keldilar. Shu to'rt guruhda orasida haqiqatda bunda yig'ilish bo'ldi va u yig'ilishda qavmlarni asos qaror berdilar. Bu guruhlar bir ot edi, ya'ni haqiqatda qavmlar edi. Yana ham o'sha masala tafavvuq talablikki, kimni haqqi bor, kimni ko'proq haqqi bor, kimni ozroq haqqi bor, hammasini bu yerga nima qildilar, matrah qildilar. Bu qissai, buki avvaldan Amerika tasmim olgan ekan ki, Hamid Karzay raisi davlati muvaqqati bo'ladi va hukumatni boshiga kiradi. Bular avvaldan, ya'ni nima bo'lgan, tasmim olingan masalalar ekan. Bu yig'ilishni ma'nisi bu emas ediki, voqean shu odamlarki, agar bular namoyandalik ham qilmas edi xalqdan, o'sha yerga yig'iluvdi, shularni faysalasi bo'lsa, undoq bir narsa emas edi. Bu bir narsa namoyishi edi. Bir namoyishi ediki, tasmimlar ilgaridan olingan edi, uni topa urmoq ediki, ya'ni shu bir dalil topildi, tavjih topildi unga ki, mana shuni biz xalq xohishi bilan qilayotibmiz. U hikoyalar shuki, boshdan aytilgan bu nima Shamol, guruhi Shamolki, Qonuniy sohib boshliq qilardi. Aytgan ekan, biz hukumatni boshiga nimamiz yo'q, aloqamiz yo'q. Hukumatni boshlig'ini biz podshoga va guruhi Romga beramiz, ular tayin qilsalar kim bilsin. Ammo bizga shu to'rtta kelidiy vizoratlarni beringlar va ulardan oldilar. Endi Karzay albatta shu guruhi nimani ichida joyi bor edi, Rumni, podsho tomondan. Aytadilar, men shuni ustod Siyratni og'zidan o'zim eshitganman. San Diegoda uylarida bir necha yil oldin men shu bir nimaga borgan edim. Ularni oilalari, xotinlari vafot qilgan edi. Men San Diegoga bir konferensga borgandim, do'stlar aytdi ki, mana shundoq bir voqea bo'lgan, o'shaning uchun ki men aytdim, hay, bir qala duoxonlik borishimiz kerak. Bovujudiki sharoiti duoxonlik edi, shu mavzu shuncha ham menga qiziq ediki, men aytdim, ustoddan shuni so'rayin va so'radim ham. Va ustod ochiq aytdilar ki, hikoya shu ediki, biz 14 kishi edik, namoyandalari shoh va majlisga qatnashdik. Faysala shu bo'ldiki, nima bo'lsin, bizni hay'atimiz hukumatni boshini ma'rifiy qilsin. O'sha paytda aytdiki, men podshoni nevarasi oldimda edi. O'sha nevarasini men aytdimki, hay, sen borgin, bir telefon qilgin, A'lohazrat sohibdan so'ragin ki, biz nima qilaylik? O'zlari xohlaylar davlatni boshlarida bo'lsalar, yo biz qaysi bir narsaga hidoyat beradilar. Shu paytda bu bordi, dedi, uni yoniga shu bir odam idik ham qo'shilib bordi, dedi. Oti esimdan hozir chiqibdi. Ammo shu odamlarki, o'sha hukumatni vazoratini ichida joy topdilar, o'shalardan edi. Bordilar, dedi, qaytib keldi. Keyin podshoni nevarasi Mustafo aytdiki, katta dadam hidoyat berdilarki, men o'zim xohlamayman davlatni boshida bo'lsam. Sizlar shu 14 kishi o'z aralaringda bir taylarini sechlanglar. Har kimniki sizlar sechlasanglar, biz aytdikki, shu biz shu hozir shu yangi bir narsa boshlanyotibdi, shuni demokrasiya asosiga boshlaylik ki, sizlar o'zinglar bir tani sechlab olinglar ki, kim bo'lsin. O'shanda keyin dedi, men boshim og'rirdi, men ketdim nimaga, o'toqimga ketdim, borib istirohat qilayin dedim. Va bir tay degani dedi, men aytdim, sen meni o'rnimga riyosat qilgin, shu majlisi 13 nafarni saqlagin, ko'rgin kimni faysala qiladilar ki, nima bo'lsin, davlat boshi bo'lsin, muvaqqatiy davlatni boshi bo'lsin. O'shanda dedi, keyin men qanchadan keyin tushib kelsam, dalizlarda qarasam, xabar, nimalar, shu axborot odamlari, bular men tomonga yugurib kelayotibdilar. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. So'rasam, nimadir sizni shu qo'mitaiki podsho tomonidan yuboriluvdi, sechdilar. Siz davlati muvaqqatiyni boshi bo'lasiz. Men aytdim, men xabarim yo'q. Bundan mundoq ilgariroq ketsam, dedi, Xalilzod damonga keldi. Xalilzod aytdiki, doktor sohib, bisyor, bisyor kori xarob shida, bisyor kori mushkil shida. Aytdim, Xalilzod sohib, chi shida? Aytdi, dedi, mengaki, شما ببینین، باید کسی که در صدر دولت موقت افغانستان قرار می‌گیره، باید یک پشتون بوده باشه. و شما، یعنی ای انتخابی که شده، انتخابی درست نیست. Va aytdim, men undoq bo'lsa, men bunga aytdimki, hay, undoq bo'lsa, xolos, sizlar o'zinglar nima qilinglar, bizni ishimiz yo'q uni bilan. Va o'shandoq ham bor edi, keyin kimdi, Homid Karzayni ma'rifiy qildilar ba haysi raisi davlati muvaqqat, bu gaplar. Ya'ni o'sha yerdan shu asosiy tafovuttalablik va pashtunlarni, xususan, duroniylar shu vaqtida o'zlarini qayta nima qilishki, biz haqqimiz bor, bizni xos haqqimiz, merosimiz shu, hech kim bu joyda ololmaydi. Va bu narsani ham amerikaliklar qo'llab-quvvatladilar. Bu narsa yangi emas edi. Bu davomi tarixi Afg'oniston edi. Ki Abdurahmondan keyin beduni qo'llash va quvvatlash bir chetdagi davlat tomonidan hech kim Afg'onistonga hukumat qilgani yo'q. Ular avval Abdurahmonxon edi, ana ko'ringiz, o'shandoqki ustod aytilan, Habibulloh Kalakoniy 9 oy hukumat qildi, nima uchunga? Hech kim chetdan uni qo'llab-quvvatlamadi. Hech kim. Va o'sha 9 oyni ichida xazonada har nima bor edi, hammasini masraf qildi. Va qo'lida hech narsa qolmadi va hech narsa ham qilolmas edi. Keyin Nodirxonga yana inglizlar qaytib pul berdi, qayta aslaha berdi, qaytib keldi, u qudratni o'z qo'liga oldi. Uni kim og'dardi? Ruslar hizbi kommunistni qo'llab-quvvatladilar, ularni qudratga olib keldilar kudeta orqali. Undan keyin jihodiy bular qandoq keldi? Ular ham shu chetni qo'lidan haq berildi, keldilar. Tolibni pokistoniy olib keldi. Va Karzayni undan keyin bu 20 yilni ichidagini amerikaliklar olib kelgan. Bu hozir ham bu narsaki Dohada bo'lyapti. Buni ham afg'onlar tasmim olmaydi. Buni ham chetdagilar tasmim oladi ki, kim mavzuga kelamiz, ustoz. Rahmat ma'lumotlaringiz uchun. Maymanagi sohib, o'shandayki ilgari ham o'zi aytib o'tdingiz, Bonn konferansida Afg'oniston turklaridan namoyanda o'laroq hech kim ishtirok qilmadi. Boshqa bir tomondan biz bilamizki, o'sha Junbish hizbi qurilgandan so'ng Afg'onistonning asli taraflaridan, o'sha kuch-qudrat taraflaridan bittasi Junbish edi o'sha zamonga, Bonn konferansidan oldin. Nimalar sabab bo'ldi? Ittihodi Shamol muncha salohiyatni ololdi konferansga, Bonn konferansiga ishtirok qilish uchun, ammo Junbish hizbi bu yerga o'z o'sha sahmini, o'z qudratini namoyish qilolmadi, bu yerga o'sha asli tamsilchilarni yubora olmadi. Boshqa bir tomondan, o'shandaki professor sohib ham aytib o'tdilar, Bonn konferansida o'sha bir sahmiyabandlik asosida, ya'ni pashtun bo'lmasa bo'lmaydi degan bir gapni ta'yid qildilar. Va u kun, necha kun oldin Yunus Qonuniy ham bu gapni aytib o'tdi, ammo bu sahmiyabandlik, qavmiy sahmiyabandliklarni rad etdi, ammo Sattor Siyratni jahoniy shuhrati yo'qligini aytdi va Sattor Siyratga ko'ra Karzay xalqaro o'ldirishlarda, yig'inlarda ko'proq qatnashgani va uni dunyoga yaxshi tanilgani uchun uni intihob qilishga majbur qolganlarini aytdi. Bunga siz qanchalik qo'shilasiz? Tashakkur. Albatta, bu yerga janobi Qonuniy sohibni gaplarini ichiga bir olam yolg'on suvlar ko'paloq. Chun men ham jomia madaniy tarafidan konferansi Bonnga ishtirok qilgan odamlardanman. U yerga huzurim bor. Ya'ni men, boshqalar agar har joydan eshitib aytsalar, men ko'zim bilan ko'rgan gaplarni aytaman. Buning uchun, qatmiki Xalilzod o'zini kitobiga ba nomi Safir bitigan aytganki, hanuz konferansi Bonn bo'lmaganga men doktor Abdullo Qonuniy bilan va Fahim bilan tamos oldim. Bular menga aytdilarki, Karzayni hatto shundoq yozganki, men Karzayni tanimas edim, Karzay kimdi. Menga Karzayni ma'rifa qilgan doktor sohib Abdullo. Bular Bu shu jamiyat va Sho'royi Nizor o'z orasiga tavofuqqa yetishgan ediki, Ustod Rabboniy davlati qonuniy va mashru'i Afg'oniston edi. Davlati qonuniy va mashru'i Milal Muttahidga namoyandasi bor edi. Mamlakatlarga diplomatik namoyandalar Ustod Rabboniy bovujudiki Kobul Tolibni qo'liga edi. Ammo Ustod Rabboniy davlati mashruiki intixoboti halli iqdini martadan chiqib, 10 yil qudratni qo'lga saqlab kelgan edi. Vali mutaassifona, ana shu og'oy Qonuniy va Abdullo dar tafohum bo Zalmay Xalilzod, ISI Pokiston tasmim oladilarki, Homid Karzay bir odami gumnom va hatto muxtalil aql, ya'ni uncha, hatto buni otasi uni aytayotganki, meni bir devona o'g'lim bor. Shuni ketiga tushirdi. Da'nay g'o'rini toliblarga taslim berdi. Buni Robert Geyts bitiydi o'z kitobiga. Binoan bizlar bir projai mantaqaviy va jahoniy ki, boyad mahkum millatlar, xususan o'zbek, hazora boyad hamisha mahrum boqiy qolsa, shunga muvoji bizlar. Dalili nima narsada? Amerikaga bundoq tushuntirilganki, o'zbek Afg'oniston, ya'ni o'sha ko'na kommunistlarni ki Ittihodi Shuraviyga O'zbekiston otiga o'rtayotgan, o'shalarni nima xizmatiga. Va general Do'stum, marshal Do'stum malisha bo'lib, Qushuni Surx bilan baralay mujohidlar, baralay amerikaliklar, baralay yevropaliklar urushgan. Binoan buni sanai siyosatga har ismi rasmga bo'lishi, valovki har libos kiysa, bu Amerikani do'sti emas, G'arbni do'sti emas. Buni afkor andishasi maktabi marksisti kommunistiga shakl olgan, buni unday o'rtadan yetish kerak. Va Abdulali Mazori Hizbi Vahdat bu Eronni nimarsasi, bu ahli tashayyu Eronga marbut, binoan bu ikki kuch sahnadan ko'tarilsa. Bu sabab bo'ladiki, shamolga toliblar intiqol topadi, strategik mintaqalarga joba-joy bo'ladi. Qismiki biroz siz hatto Faryobga shu shahardan chiqib, to Tagob Shirinu Xo'ja Sabzipo'shga ketsak, necha joyga pashtunlarni ustidan o'tasiz. Tagob Shirindan Anxo'y kelaman desangiz, shu raqam bandar-bandar pashtunlar yotqizilgan. Agar kam ham bo'lgan bo'lsalar, oshublarga katta qo'llari bor. Afg'onistonni tamomi manotiqini qismi taqsimot qiladilar, joba-jo qiladilarki, hech joyga shu qavmlar o'z aralariga bir muttahid shaklga o'z sohalariga ega bo'lmasalar. Va buni kattatarin ishtibosi ham bu konferensiya bunga va ham Lo'ya Jirgai Qonuni Asosiyga hukumati g'ayri mutamarkizni barobariga qaddi alam qilib turgan eng kuch bilan pashtunlarni yonboshiga tojiklar, shu og'oy Qonuniy, shu og'oy Fahim bo'lardi. Hukumati g'ayri mutamarkizni o'rtaga, parlimonini o'rtaga kelishiga, federalizmni raddiga bular pashtunlardan ko'proq bular ra'y berdilar, tez chiqardilar. Binoan bizlarni qiyinchiligimiz mahkum millatlarni o'z aralariga tushunishmaslik, o'z manfaat, kichik manfaatlarni katta manfaatlarga qurbonlik qilishdi. Rahmat. Shahroniy sohib, endi o'tamiz sizga. O'shandayki, mana 19 yil Bonn konferensiyadan o'tdi. Toliblar nobud bo'lish arafasiga kelgan bir zamonda yana qaytadan kuchlanib, hozir Afg'oniston hukumatini larzaga solib kelyapti, har tarafga tashvishlarga sabab bo'lyapti. Boshqa bir tomondan, mana hozir Bonn konferensiyaga o'xshagan Doha konferensi yo'lga qo'yilgan. Siz bu konferensni kelajagini qanday ko'rasiz? Negadir mana qariyb 3-4 oy o'tishi bilan bu konferenslar, bu Doha konferensi unchalik natija bermadi, o'sha muzokaralar susayib qoldi va boshqa bir tomondan Afg'onistonda zo'ravonliklar, xushunatlar tobora avjga yetib bordi. Bu haqda nima deb o'ylaysiz? Bu ko'ringiz, qaytib shu narsalarda hammasini aytgan narsalarni jambandlik qilsak, voqeat shuki, Afg'onistonda afg'onlar o'zlari hech vaqt tasmim olmaylar va o'shalarki Afg'onistonni ichida chetdagilar bilan yaqinroq aloqalari bor, yaqinroq xizmatchilar, o'shalar mumkin maydonni yutsalar, ammo o'z kuchlari bilan emas, o'sha chetni kuchi bilan. O'shaning uchun meni fikrim shuki, Afg'oniston mumkin urush tugasa, uni ehtimoli bor, urushni tugattirsalar. Ammo u urush ham kimni arasidadir? Umuman, pashtunlar ikki tomonda, ammo ikkala tomon bir-birini o'ldirmoqqa va hazf qilmoqqa hech aloqalari yo'q. Faqat ikkalasini nimasi shuki, yezgalarni sahnadan chiqarsalar, kuchlarini aradan olib ketsalar, o'zlarini yo'q qilsalar va maydon biloxira bularga qolsa. Shu hisobi qilmoqiki, masalan, hukumatga sharokat bo'lsa va shariklik, sahm olmoq va istiloh qavmiy ular ki bundan boshladi va davomi bor. Natijasi shu bo'lganki, pashtunlar eng ko'proq sahmiyani olib turadilar. Boshdan oz edilar, ko'payib ketdilar. 3-4 yil, 5 yildan keyin, ya'ni 2001-yildan keyin ki bu hukumat araga keldi, avvalda pashtunlar ko'p oz edi hukumat ichida. Ammo 5 yildan keyin to Karzay, ya'ni hukumati muvaqqati o'tdi, keyin muvaqqati, undan keyin intihob bo'ldi. To shu intihob bo'lgandan 4 yilda oxirida haqiqatda hukumatni ko'pi az lihozi sahmiya qaytib kelib tushdi. Va undan keyin yezgalarni sahmi ozayib, ozayib ketayotibdi. Buni formuli nima edi? Kim bilan? Hikmatyor bilan bular kelishdi. Kelishgandan keyin yana unga yana ikkita, uchta nima, vazorat ber. Unga paysa ber, unga yer ber, joy ber degan. Endi holi qaytib agar Tolib bilan bular kelishsa, kelishganda Tolib qaytib yana hukumatni yarmini olmoqchi bo'ladi. Yarmidan ko'p oz, ya'ni uch to'rtimi bu nima, hozir hukumat pashtunni qo'lida. Yana buni agar yangi qayta nima qilsangiz, qayta qursangiz va sahmiya bo'lsa, Tolibga yarmidiyasini bersangiz, oxir yezgalarga hech narsa qolmaydi. Qayta hukumat mutamarkizi qaviy shu hozirgi bo'lsa, riyosat jamhurlik har nimaki rais jamhur xohlasa qila oladi, har kimni muqarrar qila oladi, tard qila oladi, chiqara oladi, har nima qila oladi. Agar shundoq bo'lsa, biz haqiqatda qaysi umidi qilolmaymizki, Afg'onistonda tinchlik kelsa, yaxshilik kelsa. Meni fikrimga, bir ancha chetdagilar hozirlan ki biron yo'li degani, yo'liki ma'qulroq bo'lsa va yezgalarga ham naqsh bersa hukumat ichiga, o'shanga hozirlan qo'llab-quvvatlasalar. Ammo bizda bir nimamiz yo'q, bir plan yo'q. Hech narsaki maydonga yozilgan bo'lsa, uni birta yezgalarga olib borib ko'rsatsa ki bizni fikrimiz nimadir. Masalan, ko'plar federalizm, federalizm deb yurgan, federalizmni bir jurm qilganlar. Bir odam federalizm desa, uni, ya'ni, vatanfurush deyotibdilar. Bu holatga olib kelganlar. Ammo biz aytamizki, g'ayrimutamarkiz bo'lmog'i qudrat Afg'onistonga hatmiy va zaruriy. Ammo undan ilgari, hammadan ilgari shuki, biz boyad shu usuli tafovutalabligi u qavmlarni Afg'onistonda hukumatini ichiga qabul qilmasak, shuni boyad nimaga, chetdagilardan xohish qilsak ki, mana shu narsa bizni tamomi mushkullarimizni rishasi, tamiri shuni ichida. Shuni biz boyad qabul qilmasak, nima bo'lsa, biz boyad huquqi shahrvandligi hamma mardumni va shu qavmiyat, shu narsalarni hech tilga olib kelmasak, agar biz sahmiya va sharokat ba asosi qavm tilab tursak, oxirigacha bizga hech kim yo'l bermaydi bu hukumat ichiga. O'shaning uchun biz aytamiz, qavmiyat bu narsalarni sahnadan chiqarish kerak va aytish kerakki, har kim Afg'onistonga yashaydi, har joygaki yashaydi, huquqi musovisi bor hamma qudratni joylariga. U rais jamhur bo'lsa, vazir bo'lsa, har nima bo'lsa. Biz shuni boyad asl qaror bersak hukumati markaziyga, baharhol. Ammo hukumatlar mahalliy hammasi boyad xalqni o'zi tomonidan idora bo'lsa. Biz to shu aslni qabul qildirmasak ki, haqqi idorai mahal xalq, o'sha mahalliy xalqni o'zini qo'liga tushsin. Ya'ni qishlog'ini o'zi idora qilsin, ulusvolligini o'zi idora qilsin, har kim har joyda bo'lsa bo'laversin. Shaharlarni o'zlari idora qilsinlar. Viloyatlarni o'zlari, har viloyat o'zini idora qilsin. Biz hojati emaski biz mamlakatni taqsimotini, fe'lisini aradan olib ketsak, yo'q, shu joyiga tursin. Har kimiki o'sha yerga yashaydi. Ko'ringiz, o'zi o'zini idorasini qo'liga tushsin. Va intixobot tomondan yo istixdom tomondan bizga hech kimda haqqi bo'lmasaki, Kobuldan bir tana muqarrar qilib yuborsa, yo voliy sifatiga, qo'mondon sifatiga, qozi sifatiga, yo har balo digarga kelsa. Biz shuni aytamizki, agar biz o'zimiz istixdom qilsak, bir pashtunni istixdom qilsak bahaysi qozi, bahaysi bir qo'mondon, bahaysi u bizni xizmatkorimiz bo'ladi. Ammo bir pashtuniki Kobuldan bir maktub bilan keladi bahaysi voliy yo vulusvol yo qozi yo nima, u sizni bodoringiz bo'ladi. Har nimaki xohladi, u o'sha markazda odam qo'sh qilish kerak. Shuning uchun bizga ikki asl kerak, ikki asli muhim bu konferansda. Agar bu qabul bo'lmasa, bundan qaysi umidi yaxshiroq chiqishini qilmamog'imiz kerak. Birtasi shuki, asli musovoti tamomi mardumi Afg'oniston beduni ishora ki, biz shu tafovuttalablikda aslini aradan olib ketaylik. Ikkinchisi, asli idorai mahal tavassuti xudi mardumi mahal yo xalq mahal o'zi tomondan va undan keyin biror narsalar diga borki, boyad qudrat markaz bilan atrofga taqsim bo'lsa. Hukumati markaziy faqat qonun tuzatsin, qonunni tatbiqini hukumatlar mahalliyga bersin va hukumat qonunni nazorat qilsin. Yana narsa diga qilmasin. Ko'ringiz, shu tamomiy badbaxtliklarki atrofda bo'ladi, zo'rg'uvlarki atrofda chiqadi, hukumatni zo'ri bilan chiqadi. Ular o'zlarini hukumatni odamlariga bog'laylan va hukumatni odamini zo'ri bilan o'zlarini xalqini o'zlari yezadilar. O'zlari zulm qiladilar uni haqqiga. Biz mana shuni boyad aradan olib ketsak va xalq o'zi o'zini idorasini shu mahallalarga, agar pashtunmi, tojikmi, hazorami, nuristonmi, hech farq qilmaydi. Hamma xalq har joyga yashaylan. Hatto shu shamolda hozirgi pashtunlar ham o'sha noqilin kelib joylashtirilgan, shular ham ulusvolliklarga qo'shilgan bo'lsa, birga nima qilsalar, faysala qilsalar, kim bularni hokimi bo'ladi, ulusvoli bo'ladi, yo qo'mondoni bo'ladi, yo nimasi bo'ladi. Rahmat, salomat bo'ling ma'lumotlaringizdan. Albatta, barnomamizni ham vaqti ozayib bormoqda. So'nggi savol haysida, Maymanagi sohib, sizga o'tsak, nima uchun haligacha Afg'onistonda hech bir tizim o'rta natija bermagan? Biz shohiy davrani o'tkazganmiz, jamhuriyatni tajriba qilganmiz, imoratni tajriba qildik va jihodiylarni hukumatlarini ham tajriba qildik, demokratik va xalq ba'zi nimalarni ham tajriba qildik. Bularni asosi nimada? Nima uchun Afg'onistonda doimiy bir tinchlik o'rnatilmaydi sizcha? Yana ham tashakkur, yurtdosh Said, ustod suhbat qilib o'tdilar ba'zi silsila masoillarni ustiga. Albatta, bu masoillar qobili bahsdi. Men uni ustiga qaytib kelmayman. Keladilar, buki Afg'onistonga nima uchun tinchlik kelmaydi? Hamma badbaxtliklarni rishasi beadolatlikka. Va beadolatlik o'zi kattatarin urush tarixi basharga. Har joygaki beadolatlik bor, valavki u yerga saloh bo'lmasa, norozilik bo'lsa va haqdan mahrumchilik o'rtaga kelsa, bo'lgadiki o'zi shu maydoni urush. Hech mazlum, hech mahrum xushbarizo zolimni irodasiga taslim bo'lmoqni qabul qilmaydi. Bu asosga mardumi Afg'oniston davrasiga beadolatlik nihodina bo'lgan, bir qavm hamma narsaga ega va boshqa mardumlar hatto otiga ega emas. Va shu otni o'rtadan eltish, huviyatni o'rtadan eltish, tarixni o'rtadan eltish kattatarin urush ekanki, davlatlarki Abdoliylaru Borakzaylaru G'aljaylarni tomonidan o'rtaga keladi. Bular tilaydilarki, Afg'oniston o'lkasini, Afg'oniston ot qo'yib, bir huviyati mutlaqi afg'oniyga ega chiqarsalar. Boshqa mardumlarni bu yerga qismiga aytib o'ltiribdilar, hatto Taludillarga ham aytdilar, bular mehmonoi noxonda, agar lutfi mezbonni qabul qilmaydi, ketdilar O'zbekistondan, o'zbek O'zbekistonga, turkman Turkmanistonga, hazoram Mo'g'uliston. Bu raqam deb aytib, tillari bilan ham aytib o'ltirdi, parlimonga vakillari aytib o'ltirdi. Bu zehniyat, zehniyat ediki, Afg'onistonga tinchlik keltirmaydi. Binoan, na amoratga bu keldi, na jamhuriyatga keldi, na bugungi demokrasiyaga keldi. Meni aytmog'im budiki, Kattatarin hadafi bugungi konferansi Doha nima narsadi? Misli bu ki, toliblarni qudratga keltirib ham davlatga ega chiqolmadilar pashtunlar. Mashruiyatga qo'l topolmadilar. Ustod Rabboniy to oxirin lahzaki qudrat bu Homid Karzayga topshirildi, mashru raisi jamhur edi, to vaqtiki u raisi jamhurini Homid Karzayga iste'fo berib topshirma, dunyo shuni, uni Homid Karzayni raisi jamhur deya olmadi. Binoan nima qildilar? Konferansi Bunda o'rtaga ketdilar. Konferansi Bun darhaqiqat bir nav mashruiyat bermoq edi hokimiyati mujaddadi pashtunlarga. Va hozir ham ba'da 25 yil Homid Karzay, Ashraf G'ani, tamomi lobbiyayi rosti chapi, shuni azamattalabonaki Afg'onistonni barbod qilgan, to bu kungacha tarixga buni rasvotarin, fosidtarin, aqbmondatarin, bechoratarin mamlakatga tabdil qilgan. Bular vaqti ko'rdilarki, Amerikani quvvati bilan ham bular qilolmadilarki, mahkum millatlarni joylariga o'ltirg'izsalar. Har qancha tavtiya qildilar, tavtiyalar bilan ham muvaffaq bo'lmadilar. Yana ham, yana to'rtta o'zbek balo, tojik balo, hazora balo topdi, tufang oldi, haqqimdan difo qilaman dedi. Va biloxira bular demokratiyaga ham boy berdilar. Bular fikr qilmaydilarki, agar Karzay qudrati ra'siga bo'lsa, bir hukumati muqtadir markaziyni ega chiqsa, shu raqamiki vazoratxonalarni birta-birta tasfiya qildi, noqilindi eltib Afg'onistonni shamoliga jobajo qildi, kattakonlarni o'ldirdi, ustod Burhoniddin Rabboniyni terror qildi va Do'stumni barobariga bor-bor tavtiyalar qildilar, ko'p katta kishilarni terror qilib, sahnadan chiqarib qo'yib berdilar. Bular fikr qilmay shu tariqqa millatni joyiga o'ltirdi va bir tomondan ham oqqa Tolibni o'rtaga ketdilar. Tolibni ki amalan ba'd az bu ki Amerika u nima o'rtaga keldi, Afg'oniston ham yo'qoldi. Va 2005dan baqa Karzay bularni ogohona sahnai siyosiyga rushd berdi. Hatto amaliyotهای qudratهای NATOni bularni barobariga mamnu qaror berdi. Bularga saloh, pul, nimalarni Pokiston, Arabiston, Amerika o'zi istixborotda yeb ayirmoqda. Ya'ni burga hadafi o'rtaga kelmog'i nimasi, qonun asosiyga, qonun asosiy o'rtaga keldi. Qonun asosiyga jabran bir silsila ixtiyorotlar, imtiyozlar mahkum millatlarga berildi. Misl rasmiyat topmog'i zabon tili o'zbeki, turkmani va intixobotga qaror berildiki, rais jamhur mardum tarafidan intihob bo'lsa. Bu pashtunlar, inog'alarimiz ko'rdilarki, hatto shu intixobotda bir davr, ikki davr, uch davr bizlar shu taqallub bilan, ja'l bilan, yolg'on bilan yelsak, biloxira bizlar bu mamlakatga aqlliyatmiz. Tazkirai elektronikini tavzisidan jilovgirlik qildilar. Hamma dastalarga qo'l urdilarki, to moni o'rtaga shu bir davr, bir nimai qonuniy o'rtaga kelsa, Afg'onistonga uni asosiga bir hukumati qonuniy shakl berilsa. Va ko'rdilarki, hammasiga nokom bo'layotibdilar. Davri panjumi riyosat jamhuriyga, hozir endi 700 ming ray bilan Ashraf G'ani rais jamhur bo'ldi. Davri ba'diga musallaman bo'lolmaydi. Buning uchundiki, bular peshgirlik qilmoq uchun toliblarni bir guruhi komilan pashtun. Uni orasiga bir tojik, bir turkman, bir o'zbek namunaviy bor. Bilmayman, o'shalar o'zbek, tojik bormilar yo yo'qmilar. Boshqa 18 kishisi bir qavmdan, bir tilga gapiradi. O'sha o'zbek, turkman va tojik, yaftali ham ko'rga bor, u badbaxtlar ham pashto gapiradilar. Jur'atlari yo'qki, u ona tillariga gapirsalar. Ana endi bular ayni konferensiya bunday mutavajjih bo'libdilarki, urush yo'lidan muvaffaq bo'lmadilar. Sarkob yo'lidan muvaffaq bo'lmadilar. Tavtia yo'lidan muvaffaq bo'lmadilar. Tatmi yo'lidan muvaffaq bo'lmadilar. Nifoq yo'lidan muvaffaq bo'lmadilar. Bu millatlar tirik ekan. Va biloxira sahnai siyosatga agar shu shaklga ketaversa, bular bozanda. Bu konferensiya Dohani asosi nima edi? O'rtadan yetmog'i qonuniyati, mashruiyati shu fe'liy qonun asosiy va hukumatiki boyad bar asos qonun asosiy o'rtaga kelsa. Ya'ni Tolib kelsa, hukumati muvaqqat kelsa, hukumati muvaqqatga hamma narsa qayta boshdan boyad tuzatilsa. Bu qayta boshdan tuzalishga, inog'alar, eshitayotganlar va ko'rayotganlar mutavajjih bo'lsinlarki, bizlar qaysi bir narsani nomashru tilamaybizlar. Vali haqqimizni tilaybizlar. Va shu haqqimizni tilamoqqa u raqamiki loya jirga avvali qonuni asosiyga, konferansi avvali bunga, duvvumi bunga, hanuz o'zbek va hazora va tojik va boshqa milliy qutlarni hanuz qo'llariga qurollari bor edi va ular bir insijomi nisbiydan barxurdor edilar. Bu 20 yilga shuncha pul sochildi, shuncha pul to'kildi, shuncha nifoq taylandiki, hatto bir qishloqni ichiga to'rt-besh mantaqa bir qishloq bir-birini barobariga muttahid emas. Binoan Tolib bu davraga kelsa, loya jirga tuzalsa, loya jirga tuzalgani bilan sona qonun asosiy yangi o'rtaga kelsa, shu gaplar hammasi o'rtadan ketadi. Binoan bu padidani muqobiliga bizlar aql mantiq bilan mavzegirlik qilishimiz kerak. Bizlar hukumati mardumiy bar mabnoyi intihobi mardum, huquqi Afg'onistonda fe'lan yomon parlimonimi, ammo beparlimon emas. Yomon quvvai qazoiyasi bor, yomon nimaga emas, vali, ya'ni bir davlati skeleti tuzalgan, qonun asosiy degan bir narsa o'rtaga bor. Bizlar boyad ko'shish qilsakki, bu qonun asosiy qayta boshdan komil botil bo'lib, misli buki jamhuriyat keldi, Zoir Shohni qonunlarini botil qildi. Kommunistlar keldi, hammasini botil qilib, qavonini nimasini, mujohidin keldi, hamma narsani islomiy tuzatmoqchi bo'ldi. Toliblar keldi, hamma narsani amoratiy, va Amerika keldi, yana hamma narsani bo'rga demokratik tuzatib, bir narsa, bir nimarsa, ikki nimarsani o'rtaga yozib qo'ydi. Shu shaklga Afg'onistonga tadovumi bir hayoti qonunmand va purusai takomiliy bir qonunki mardumni tirikligini, uni asosiga bizda yaxshiroq qilib ketsak, buni uchun ishimiz kerak. Ya'ni bu konferensiya Doha bir tavtia ba xotir iodai hokimiyati mutlaqil inoni pashtunista Afg'onistonga va boshqa mardumni zaminai sarkubini komilan o'zlariga muhayyo qilish va buni barobariga mutaassifona mahkum millatlar, o'zbek, hazora, tojik va hanuz ham o'zini ketayotgan yo'lini tashxis berolgani yo'q. Bir holati ko'p yomonga qaror topib turibdilar. Rahmat ma'lumotingiz uchun. Shahroniy sohib, siz barnomamizni adog'iga Afg'oniston kelajagini qanday ko'rasiz? Yorug'likka umidvor bo'lsinlarmi yoki yana ham shu qorong'uliklar davomi bormi? Hozircha meni umidim yo'qki, bu narsalarki 20 yilda o'tgan, bu yaxshiroq bo'lsa. Magam buki yoshlar hamma qavmlardan va bu qavmiyat yo'li bilan hech narsa Afg'onistonda hal bo'lolmaydi. Men tarafdori bu emasmanki, qavmiyatni mavzusini ko'proq qilib o'tirsak. Asli nima shuki, biz o'sha usuliy adolat bilan, musovot bilan va hamma xalq bir-biri bilan o'ltirib bir nimami, qog'oz ustiga emas, amalda. Bizni mushkulimiz amalda. Qonuni asosiyda huquqlar, yaxshi huquqlar bor. Va to az lihozi huquqiy aytsangiz, qonuni asosiy Afg'oniston, meni fikrimga, shu mantiqada behtarin qonuni asosiy. Ammo usul idora qonuni asosiyda komilan noto'g'ri, komilan g'ayr, buki shu huquqlarni bu bajarolsa. O'shaning uchun u narsaki qonuni asosiyga va tag'yir esa, usul idoradir. O'shani ham men ko'p vaqtlardan beri aytganmanki, boyad asli idorai mahallot o'sha xalqni o'zi tomonidan bo'lsa va bir silsila peshnihodlar borki, agar biz buni nima qilolsak, chetdagi mamlakatlarni va muassasalarni agar qoni qilolsakki, ular bizdan tarafdorlik qilsalar va bu huquqni Afg'onistonga nima qilsalar, bajartirsalar, bir ehtimoliy nima bor, bu mushkulni hal qilmog'i bor. Ammo agar biz buni afg'onlarni o'z aralasiga qo'ysakki, bular qilsa, qilolmaylar. Ko'ringiz, 60 kun, 2 oydan ko'proq bir nimani, usuliy muzokirani qabul qilolmadilar. Toki amerikaliklar bordi, Pompeo bordi, boshlariga zo'r olib keldi. Va bu nimani, masalan, shu Shuroyi Oliy sulh, bu narsalarni ham Abdullohiyon 2 oy u yoqqa bu yoqqa yugurdi, nima qildi, hech narsa qilmadi. Toki boshlariga NATO, Jomia Yevropa va amerikaliklar, o'zgalarki yo'q qilasan, ana qilaman deganiga mana bugun u majlis bo'ladi. O'shaning uchun men aytaman, toki biz chetdagilarni do'stlariki voqean demokratiya va barobarlik va hukumat yaxshiroqda Afg'onistonga qo'llab-quvvatlamasalar va ular biz tomonga bo'lmasalar va biz shuni bir peshnihodimiz ularga bermasa, mana shu holat ketaveradi, mana shu tafovuttalabliklarki tarixda bo'lgan, buni albatta qo'yib bermaydilar. O'shalarki ustod ham aytdilar, hammamiz yaxshi bilamizki ularni fikrlari nimadir. Ki Afg'oniston afg'onlarniki va o'zgalar bu mehmonlar yo ketsinlar, bu balodan biz xalos bo'lolmaymiz. O'shaning uchun aytamanki, biz har qancha bu masalai qavmiyatni kamroq qilsak va masalai adolatni ustiga ko'proq gapirsak va amalga qarasakki, amalga qilingan narsalarni farqi bor o'tgan zamondan. Undan agar undoq qilmaganimizda mana shu tarix qayta o'zini takror qilib turadi va takror qilib turgan Afg'onistonga va bundan biz umidi sulh, salam va birodarlik va bir-birimiz yaxshiroq yashamoqni hech qilmasak yaxshiroqdir. Sizlar o'sha raqamiki ustod aytdilarki, federalizmni otini tutasan, xiyonat, vatanfurushlik keladi. Agar shu vatanfurushlik dunyoga qobili qabul Amerikaga bo'lgan bo'lsa, Pokistonga bo'lgan bo'lsa, Hindistonga bo'lgan bo'lsa, Rossiyaga, Chinga, Yevropa mamlakatlariga bo'lgan bo'lsa, bizlar ham shu vatanfurushlikni qabul qilamizlar. Vali buni yo'lga federalizm bir nizomi siyosiy odilona va xotir o'rtadan etmoq kashomakashoyi qavmiydi. Buni bizlar ko'zdan agar taylasak, bizlar yana ketabizlar o'sha internatsionalizmi proletariy, xalqiy va parchamilarga va yana ham o'sha internatsionalizmi islomiy hukumathoyi jihodiyga ki bu gap tanho og'izga kelmoq bilan bo'lmay ekan. Pashtun imtiyozdan o'tmaydi. Masalan, agar bizlar shu gapni qabul qilsakki, shu asosiy intixob, o'sha intixobga misliki davrai Zohir shohga vakillar har mintaqadan intixob bo'ladi. Maymanani to'qqiz vakili bor edi, yettitasi pashtun edi. Taxordan, Qunduzdan, Qalaizolni vakili Axtar Muhammad Kokar edi, Aliobodni vakili yana bir pashtun edi. Xulosa, Qunduzdan bir vakil o'zbek bor edi. Mazori Sharifga shu raqam va Taxorga shu raqam. Ya'ni bizlar agar bundoq bo'lsakki, agar fikr qilsak, pashtun vaqtiki markaziyat qo'liga, hokimiyat qo'liga, nizomi siyosiy agar tag'yir topmasa, tamarkuzzidoyi o'rtadan ketmasa va hukumati g'ayrimutamarkiz bar mabnoyi ixtiyorot va xudmuxtoriy va haqqi tayini sarnavishti hamma millatlar o'rtaga kelmasa, Afg'onistonga tinchlik, oromchilik keltirmoq va hech kuchuk ham og'ziga olgan ustaxonni o'z xo'shiga taylamaydi. Pashtun hokimiyatni qo'liga olibdi, to oxirigacha taylamaydi. Bundan olish kerak, haq olinadi, berilmaydi. Ijoza bersangiz, men, ustod, fikr qilaman, siz meni gaplarimni noto'g'ri ta'bir qilgansiz. Men ikki narsani farq qilmoqchiman. Biri, u narsani Qur'on aytadiki, biz sizlarni farqli nimalardan nima qilganmiz, ya'ni araga olib kelganmiz, sizlar bir-birlarini taninglar. Bu mavzu mavzui farhangiy. Men mavzui farhangiyni hech vaqt bir antropologist sifatiga fikr qilmaymanki, bu nima bo'lmasa, zarur bo'lmasaki, bir odam o'zini huviyatini az lihozi farhangiy binolar saqlasa. Masalainiki men aytamanki, qavmiyatni nimasini kamaytirsak, mavzui idora va qudratdir. Mavzui qudrati nimada, agar biz buni bo'lsak, ki qavm orqali o'shandoqki bo'lgan, bu hech vaqt bizga foyda qilmagan va kelajakda ham qilmaydi. Masalan, Amerikada masalai qudrati qavmiy yo'q. Bu yerda hamma, masalan, har joydan bo'lsang, har kimdan bo'lsang, hamma musoviy siyosat masalasiga. Ammo farhang masalasini biz boyad qabul qilsak, ularni qo'llab-quvvatlasak, ular o'zlarini farhangini libosini, tilini, har narsa bo'lsa, rasm rivojini, ularni saqlasalar. Ammo bu masalai siyosatga qaysi rabti mustaqimi yo'q. Faqat aytadilarki, masalan, nima bo'lsin, hozir aytyaptilarki, bu mamlakatni hukumati انعکاس‌دهندهٔ مردم به صورت عموم جامعه‌da bo'lsa. Ammo buni qavmiy aytmaydilarki, masalan, boyad hatman ikkita nima bo'lsa, meksikoyi bo'lsa, 10 ta qora bo'lsa, beshta oq bo'lsa, bu gaplar foydasi yo'q. Balki nima foyda qilmaydi. Men Afg'onistonda ham aytaman, masala qudratda musovoti mutlaq. Ammo masalai farhangida, albatta, tafovutlar farhangini biz boyad qarasak, boyad saqlasak, bu nima. Va masalan, siz federali deysiz, u nima, men ularni otini aytmay turganman, ammo manzurim shuki, agar biz idoramizni o'zimizni mahallalarimizda o'zimizni qo'limizga olsak, biz bu baloi mutamarkazlikdan xalos bo'lamiz. Darhaqiqat bir oqibati bir shakli federali chiqadi. Ammo bir shakli federali chiqadiki, unda hukumati markaziyni kuchi kam va unda boyad sharokat emas, ba nomi sharokat emas, ammo musovot, ya'ni sahmiya, ba asosi sahmiyaki olib qo'yganlar, bu asosga men tarafdor emasman. Nima qilamiz biz? Shu vazoratlarga qarangiz, o'zbeklar qayerga chiqadi? Sarhadot u, bilmayman, kor ijtimoiy u, bu hech ikki paysaga bir narsa emas. Bir narsalar tazyidiy, ziyodiy bema'no. Men aytaman, agar u yerga biz bo'lsak, bo'lmasak ham muhim emas. Agar biz o'zimizni mantiqalarimizni, o'zimizni ulusvolligimizni, o'zimizni viloyatlarimizni, bularni biz o'zimiz idora qila olsak, bu bizga kattaroq foydasi bor. Toki biz nima qilsak, yo'q, bizga ikkita chavki beringizlar. O'sharga uzr zori bilan biz olmoqchimiz. Buki biz agar nima qilsak, ya'ni haqiqatda agar biz mujodala qilamiz, mujodala haqqi idorai o'zimizni mahallalarimizni o'zimizni qo'limizga olmoqqa boyad mujodala qilsak. Agar biz o'sha qila oldik, qo'limizga olib kela oldik, shu narsalarni siz aytasiz, qo'lga keladi. Ammo men aytaman, shu asosiy qavmiyat, ha, bizga o'zbekka mana bu beshta begin, to'rtta begin, uchta begin. Bu hech narsa bizga qilgani yo'q hukumati markaziyga hozirgacha. Va hech narsa ham qilmaydi kelajakda ham. Tashakkur, ustod. Rahmat. Meni gapim bu yerga, ustod, sahmiya emas, nizom. Nizom. Shu men ham o'sha nizomda aytaman-ku, ustod. Men aytaman, nizom shundoq bo'lsinki, hukumati mahalliy mardumni o'zini qo'liga tushsin. Hukumati nizomga o'sha raqamiki hukumati mahalliyga haq beriladi, hukumat markaziga ham boyad haq berilsa. Nima uchun? Hatman, men bunga ko'proq yozganman. Parlamoni federal o'rtaga keladi, kabinai federal o'rtaga keladi, kabinai federal yo kabinai g'ayrimutamarkiz. Federal emas, markaziy, markaziy, hukumat markaziy, bali. Tasmimgirindagi asliy hukumati markaziydi. Bizlar ham markazga haqqimizni tilaymizlar, ham viloyatlarga haqqimizni tilaymizlar. Tabiiy, tabiiy. Buni agar markazda, masalan, pashtunlarni qo'liga bersak, artish buni qo'liga, pul buni qo'liga, bank buni qo'liga, hamma narsa. Bizlar u viloyatlarga qo'limizdan nima keladi? G'ayrimutamarkiz qilmoqda, g'ayrimutamarkiz iqtisodiy bor, g'ayrimutamarkiz qilmoq idoriy bor, g'ayrimutamarkiz qilmoq huviyatiy bor. Hammasini boyad dar nazar olib, bizlar boyad bir ta'rif etsakki, Afg'onistonni davlatiga sahmiya emas, haqqimiz tasbit bo'lsinki, bizlar ba asosi bir baxshi jomia Afg'oniston parlamon federalga yo parlamon g'ayrimutamarkizga qancha nafarimiz bor? Hop, kabina. Rahmat. U ba asosi nufus, asosi demografik bir ehsoya olinsin, undan keyin u narsalar. Men mushkulim yo'q sizni gaplaringiz bilan. Nizom federal. Rahmat, salomat bo'linglar qatnashganlaringiz uchun. Ikkala mehmonimizga ham sog' bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling, qadrli ko'ruvchilar, barnomamizni nihoyasiga yetib keldik. Albatta, barnomamiz mehmonlari hurmatli professor Nazif Shahroniy va professor Turdiqul Maymanagi janoblariga bir olam minnatdorlik bildiramiz. Vaqtingizni bizga ajratib berganingiz uchun rahmat, xush keldingizlar. Qadrli ko'ruvchilar, bu haftamizdagi Yuzma-yuz dasturimiz ana shulardan iborat edi. Sizlardan iltimosimiz shuki, bizni veb saytimiz, YouTube'imiz, Facebook sahifamiz, Instagram va boshqa sotsial media kanallarimizni tahlil qilib, eng so'nggi yangiliklar, siyosiy, madaniy va farhangiy barnomalarimizni tomosha qilib turinglar. Yana uchrashguncha xayr, yaxshi qolinglar. Tashakkur. Tashakkur. Katta rahmat. Katta rahmat. Salomat.